Пӗлтӗр республикӑри 12 000 ытла ҫын универсаллӑ электрон карттине илме килӗшменнине пӗлтернӗ. Кӑҫал вара ун йышшисем тата 490-ӑн тупӑннӑ. Паян Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 19-мӗш сессийӗнче универсаллӑ электрон картти ҫинчен калакан закона улшӑнусем кӗртрӗҫ. Тӗплӗнрех Олеся Русакова сюжетӗнче. Сесси кун йӗркине пурӗ 12 ыйту кӗртнӗ. Депутатсем уйрӑмах универсаллӑ электрон картти ҫинчен саккунӑн 5-мӗш тата 7-мӗш статйине улшӑнусем кӗртессине тимлӗх уйӑрчӗҫ. Чылайӑшӗ хӑйӗн шухӑшне пӗлтерме васкарӗ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Дмитрий Евсеев каланӑ тӑрӑх, ҫӗршывра пурӑнакансене универсаллӑ электрон карттипе тивӗҫтерес тӗллевпе патшалӑхӑн миллиарчӗ-миллиарчӗпе укҫа тӑкаклама тивет. Карта илме вара нумайӑшӗ килӗшмест. Уйрӑмах чиркӳ ҫыннисемпе ватӑ ҫынсем ку ҫӗнӗлӗхе хирӗҫ терӗ вӑл. Вӗсем ӑна ҫухатасран тата тӗрлӗ ултавран хӑраҫҫӗ. Сӑмах май, электрон карттӑпа усӑ курасси федераци саккунӗ ҫинче никӗсленет. Вӑл харпӑр хӑйне ӗнентерекен документран, медицина страхлав полисӗнчен, пенси страхлавӗн свидетельствинчен, банкӑн тӳлев карттинчен тӑрать. Патшалӑх тата муниципалитетӑн пулӑшу ӗҫӗсене пурнӑҫлама ҫӑмӑллӑх кӳрет. Аса илтеретӗп, универсаллӑ электрон картти ҫинчен саккунне 2012-мӗш ҫулта йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн 2013-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен ҫынсене ҫакнашкал карттӑпа тивӗҫтерме тытӑннӑ. Кӑҫалтан вара унпа усӑ курма хирӗҫлесе заявлени ҫырманнисене пурне те карта памалла пулнӑ. Депутатсем паян саккун проектне улшӑнусем кӗртрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн карттӑна ҫитес ҫул ҫеҫ, кӑрлачӑн 15-мӗшӗнчен пама тытӑнӗҫ. Унччен вара вӑхӑт нумай, ҫавӑнпа татӑклӑн калама иртерех. Тен, саккуна тата ҫӗнетӗҫ депутатсем. Ларура Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн аппарачӗн пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗлне те пӗтӗмлетрӗҫ. Ку ыйтупа Анатолий Ухтияров тухса калаҫрӗ. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул пурӗ 9 сесси иртнӗ. Унта 160 ыйту пӑхса тухнӑ. Виҫӗм ҫулхинчен 10 саккун ытларах, пурӗ 107 саккун йышӑннӑ, пӗлтерчӗ Анатолий Ухтияров. Кӑҫал Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ 20 ҫул тултарать. Уява хатӗрленме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Тата та малалла ӗҫсем пысӑк. Ҫавӑн пекех пирӗн халь Чӑваш Патшалӑх Канашӗ кӑҫал 20 ҫул тултарать, ӑна паллӑ тумалла, мӗншӗн тесен ҫакӑ 20 ҫул хушшинче нумай депутатсем ҫак сесси витӗр тухса нумай законсем йышӑннӑ. Ҫавӑнпа вӗсене палӑртса хӑвармалла. И малалла пирӗн ҫавӑн пек пысӑк тӗллев, пысӑк ыйтусем тӑраҫҫӗ пирӗн умра. Малтанхи созывсенче ӗҫленӗ депутатсемпе тӗл пулса калаҫса, халӑха пуҫтарса ҫав сӗтел тавра пӗрле ларса пирӗн калаҫмалла. Мӗншӗн тесен малтанхи ӗҫленӗ депутатсем мӗн тунине эпир пӗтӗмӗшле пӑхса тухмасассӑн малалла ӗҫлеме пире йывӑртарах пулать. Вӗсен опычӗ тоже сахал мар. Вӗсен опычӗсемпе паллашмалла. Тӗп тӗллев вӑл халӑха кирлӗ законсем йышӑнмалла. Вот ҫавна эпир тусассӑн вара хамӑра шутлатпӑр лайӑх ӗҫленӗ тесе. Ҫӗнӗ Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ Игорь Иголкин та сӑмах илчӗ. Чӑваш Республикинче административлӑ майпа йӗркене пӑсни ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртсе яваплӑха ӳстерме сӗнчӗ вӑл. Юстици министрӗ Надежда Прокопьева та ку ыйтупа тухса калаҫрӗ. Депутатсем саккуна улшӑнусем кӗртме хирӗҫ мар пулчӗҫ. Тӳрлетӳсене иккӗмӗш вулав валли хатӗрлесе ҫитерме сӗнчӗҫ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика.